Rhoqo kabini ngeveki ukusukela ngo-2016, amalungu eqela loluntu elilwa ulwaphulo-mthetho kwaWard 48 ajikeleza izitalato zale wadi eqinisekisa ukhuseleko lwabahlali nanjengoko iBuffalo City ingenye yoomasipala abanenani eliphezulu lolwaphulo-mthetho eMpuma Kapa. Kule minyaka ephantse ibe lishumi, eli qela lithi likwazile ukufumana izaphuli-mthetho. Nangona kunjalo, lithi kwa amalungu alo ajika enziwe izaphuli-mthetho ngenxa yokohlwaya izaphuli-mthetho. Kungoku nje bathi badibanise iintloko malunga neendlela ezintsha zokohlwaya izaphuli-mthetho ukuze kungabanjwa bona. Izigwebo zethu ke zikumila kunje. Umntu xa emoshile sineendawo ezingcolileyo ezinenkunkuma njengezi sisecangkwazo, okanye kuloo mzi kuhlala umama omdala othile. Umntu uyathathwa ayoklina kulaa ndawo. Xa eklina ke ngoku phaa siyazi uba sisigwebo sakhe ke ngoku eso esithile. Kodwa ke bakhona abantu ufumaniseka uba izinto ziye zifumaneke zifuna ubhatalwa. Sisebenza i-case number ukuze sisebenze simsebenzele umntu. Eli qela lithi alifumani nkxaso kulo msebenzi liwenzayo. Lithi lidinga izixhobo zokuqhagamshelana kunye neempahla. Likwathi uceba akalibeki unyawo lwakhe kwiintlanganiso zalo. Ulutsha kweli qela luthi licebisa uceba enze iinkqubo zokuqeqesha ulutsha ukuze lufumane ingqesho lungabheneli kulwaphulo-mthetho. Into esirhalela uncedwa kuyo ukuthi xa kufike imisebenzi apha ekuhlaleni silulutsha, abantu abafundileyo grade 12 nabantu abanezikili bafumane umsebenzi. Kwenzele sizophuhla silulutsha, kuyeke ukugcwala abantwana apha ezitopini kuba bayagcwala belulutsha abananto yokwenza. Apha kwa-8 sinaso iskill, singabanye siyacula, besibawela isapoti sifumane noba sistudio esilapha kufuphi kwenzele sizophuhla apha kwa-8 sikwazi ukubheka phambili nathi sibe zii-artisti ezivelayo kwezinye iindawo. Uceba wakule wadi uPhumezo Jaxa uthi isizathu sokuba eli qela lingafumani nkxaso kwiofisi yakhe kungahloneli umgaqo-siseko, kodwa ukuba liyitshintshile indlela eliqhuba ngayo liza kuyifumana inkxaso kwiofisi yakhe. We support any initiative yobuluntu lukhuseleke nokuba kungabikho bukrelelemnqa nabundlobongela obenzekayo, kodwa akufunekanga ekwenzeni oko sibe ngumthetho kuthina kuthi. We can't be laws unto ourselves. Masihloniphe into yokuba zikhona iziseko ezimiswe ngurhulumente ezenzelwe into yokuba sikwazi ukuqinisekisa uba ingalo yomthetho iyasebenza. Thina ukwethu kukuncedisana na. Akufunekanga into yoba xa siqoqe ezi zinto okanye iforum ikhangela ikhusela uluntu ulahleke ubomi. Abahlali bayawuncoma umsebenzi owenziwa leli qela, bathi logqithana bakwantsasana ekulweni ulwaphulo-mthetho. Umsebenzi weforum mna ndiyawuncoma kakhulu, ntombazana, ngoba bayakhawuleza bona xa unengxaki. Andithi ukuthi amapolisa asebenza nawo, kodwa wona ayogqithwa ispidi sawo ukufika kuneforum. Ndiyincoma kakhulu kwiforum ngelo hlobo lunjalo. And ke njengoba sinabantwana abamoshayo nje apha, bathi nka kukhona ingxaki ubize bona iforum ikhawuleze ifike amapolisa engekafiki. Ukanti inkonzo yesipolisa kumasipala i-BCM yalile ukuphendula kwizityholo zabahlali zokuba amapolisa kule ndawo awawenzi kakuhle umsebenzi wokulwa ulwaphulo-mthetho yaye baphelelwe lithemba kuwo. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguNandipha Mestile, eMonti.